La joven y guapa esteponera Estela del Carmen Vílchez, de 19 años, fue nombrada Reina Juvenil de las Fiestas de San Isidro de 2018. La flamante reina es nieta de campesinos y conoce muy bien las labores de los hombres y mujeres del campo. El título lo otorgaba un jurado que tuvo que elegirla entre cinco candidatas que realizaron dos pases, vestida de cóctel y con traje típico de campesina. Estela del Carmen se mostraba feliz y afortunada de haber sido la escogida. Dedicaba el galardón a sus abuelos y confesaba ser una enamorada de las fiestas del patrón. Súper contenta, muy feliz. No estaba nada nerviosa, pero he de decir que cuando ha empezado ahí la tensión, ya no podía aguantar, me he puesto muy nerviosa y al final, mira. La nueva reina recibía la banda de manos del edil responsable del área económica del Ayuntamiento, Manuel Aguilar, y la corona de la reina saliente, Belén Cantos. Estela estará acompañada por sus damas María José Torres, Laura Mateos, Alba Werner y Ana del Carmen González. Previa a la elección juvenil, las más pequeñas tenían la oportunidad de compartir reinado con Estela. A través del sorteo, el azar escogió a la simpática Sara Soto como reina infantil de las fiestas. Pequeña e ilusionada, de tradición campesina y feliz por ser la nueva reina. Yo pensaba que iba a ser la última, la quinta, ¿no? Pero resulta que ahora soy yo. Fíjate. Y estás súper contenta, ¿verdad? Sí, porque yo no me lo esperaba. La pequeña Sara estará acompañada de sus damas Sheila Martín, Dulce María Romero, Lucía Gil e Idalmiz Relaño. Entre pase y pase, la cantante Marisa Martín, conocida por su aparición en el programa autonómico Original y Copla, amenizó la gala con su derroche de voz. De las de peina y volante, de poca vamos quedando. Entre los asistentes, representantes de hermandades de penitencia y gloria, hermanos de la hermandad del patrón, así como público general, que disfrutó de una cena de elección de las reinas en una velada de agradecimientos a los que hizo referencia la hermana mayor. Colaborar con San Isidro, pues, ensalzar la fiesta de nuestro patrón y también su solemnidad. Los próximos actos a celebrar por la hermandad serán el pregón, el 29 de abril, a cargo del director de la agrupación musical Pollinica de Marbella, José Sánchez, la romería el 6 de mayo y la feria del 10 al 15 de mayo, coincidiendo su último día con la procesión del Santo Patrón.